Nakardi bumung sajaya hwnkhe. Kok khe, kok kwbang sanani kwrwi, just kisa chini bokhorok ni burdi no apply khaina simin si tabuk. Tini chini bwskango upcoming Lok Sabha ni je chini prochar theke suru khaiwi chwng bahai khe vote kwbang bai chena to contest to kunu question ni kwrwi, bahai khe margin kwbang bai painai obo se tini chini thani chwng record khainani bagwi se chwng tini uansuk lainani nango. Chwng kunu hai nani bai chwng kunu contest ni bai chwng kok sana kok ya oro. Thangnai assembly o ang as a bidhayok, as a MLA hisabe bono kok renai. Thangnai Bidhan Sabha o chini oro 12 Takarjala o Tipra Motha 32,000 mano, CPM mano matro 1700 voter. BJP mano, ko IPFT mankha 2000. 32,000 bai 2000 juk khai khe 34,000. Chini o voter kaisa phano magna thanglak, taklai bo chini o candidate chini Biplab Kumar ji jonopriyo neta no chwng taklai vote upohar ri horno. Tini ani kok samung khe mosi. Chwng Tipra Motha opposition o tongo. Age, tini ya. BJP government ruling o tongo. Opposition bai ruling government thansa wngwi thangkha hwnkhe, tai sabo opposition tong siba tini o jaga o. Kwrwi kha ble? Phiya ba tabuk ani kaisa no thani kok kwcharmung, tini jehetu oro karyakarta sanmilan. Chwng je kunu program khainani swkang chini bisingo understanding khaiwi chwng chini program naithok khe khaikha hwnkhe chini o mission success wngnai. Haiya khe tamo wngnai saida man? अगर हम आप पकड़ लो, हम ये पार्टी और बीजेपी तिपरा मोथा अभी जो अलायंस हुआ, एक साथ में अगर नहीं हुआ तो क्या होगा? अगर पकड़ लो सिर्फ अभी बीजेपी लोग, हाँ, BJP long live, BJP long live, वो लॉन्ग लिव, भारत माता की जय बोल के एक साइड में गया, पकड़ लो, तब क्या हो सकता है? मोथा का लोग, ये हमको तो नहीं बुलाया, हमको तो नहीं बुलाया, हमको नहीं मालूम, ईगो होके क्या करेगा? नहीं तो नोटा में वोट दे देगा, नहीं तो अरे गुस्से में क्या करेगा, सीपीएम में वोट देने से अच्छा होगा। तब हम लोगों का वोट मार्जिन कम हो सकते हैं, लेकिन हम लोग अच्छा करने के लिए सोच रहे हैं, लेकिन रिजल्ट क्या मिलेगा हमको? बुराई, मतलब खराब, नेगेटिव पॉइंट हमको रिजल्ट मिल सकते हैं। इसमें नजर में देना है हमको। Ang bai ang request khaio joto karyakarta rokno, chwng coordination kaham ma tongnai, future chini long run, chwng o hao je tabo jotono sai mano, taisingo chini block, mondol president sai kwlangkha. Tini Delhi sorkar, je Union Home Minister, tai chini bubagra chaityomani yagulo, je tini kok rikha Tiprasarokni survival ni bagwi, Tiprasarokni constitutional solution ni bagwi, tini kendro sorkar tini jothesto chini bagwi kok sana bagwi, samung khaina bai ready tongo, chwng tamni bagwi tini chwng borokni bagwi chwng yak baro yangnai ba. Norok khna khna protek barno, Tipra Motha kebni sotru ya. Chwng kebo fight khaina bai chwng tongya, oro ekmatro chwng sao je sorkar jono written document rwnai, chini Tiprasarokni survival bai kok sanai, gosei nanai, chwng borok bai no tongo, chini obosi agenda mudda tongo. Chwng oro kebo national kok ya. Aboni bagwi BJP government ba central government tini chini bubagrano kok rikha, agreement accord sign khaikha, norok joto nukna, obo sudu Tipra Mothani bagwi ya, whole Tiprasani bagwi tini chini bubagra chini bagwi o accord swnamwi chini future swnamwi twi phaikha. Aboni bagwi ang bini chini bubagrano belai belai kheno salute khaio, khulumung yapharo. Tai kunu kok saliya, chwng thansa ma tongnai, thansa long live se ang khe hwna muchungo, o unity chini bai belai important, unity thansa ni ekmatro sombhob chini future chini generation chwng swnamwi mannai. Ang bagwi chini mananiya Biplab ji no bo ang mon ma sao, माननीय विप्लव जी, हम यही उम्मीद करता हूँ, टाकरजोला का एक वोटर भी कम नहीं होगा, जो लास्ट टाइम में मिला, हम वही आपको वोट करके आपको भेज देगा। आप कम से कम हमारे ऊपर ये विश्वास रखो। So thank you, hambai, thansa long live, hambai jotono.